Сырх-Дыгуры хъӕу. Хауы Ӕрӕфы районмӕ. Равзӕрд ӕртынӕм азты, хӕхбӕстӕй чи рацыд, уыдон дзы ӕрбынат кодтой. Чысыл хъӕу нӕу, фӕлӕ адӕмы уавӕртӕ сты ӕвадат. Стыр фӕндагӕй у иуварс цалдӕр километры. Фӕсивӕдӕн куыст нӕй. Доны уавӕр у ӕвзӕр, арӕх хъӕуы дон нӕ вӕййы. Медицинон ӕгъдауӕй та хъӕуы цӕрджыты уавӕр уыд бынтон ӕдзӕллаг. Афтӕмӕй хъӕуы ӕгуыдзӕг уавӕртӕ бадомдтой ӕхсӕнадӕй, цӕмӕй дзы байгом кодтаиккой сӕрмагонд рынчындон. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг ӕрцыд конд 1957 азы. Рынчындоны сӕйраг дохтырӕй сӕвӕрдтой Бузойты Цопанаты Ленӕйы. Ӕмӕ кӕд йӕ куысты уавӕртӕ ӕнцон нӕ уыдысты, уӕддӕр цас бирӕ хъуыддӕгтӕ сарӕзта, цӕмӕй хъӕуы адӕмы ӕнӕниздзинад фидар уа. Уӕды рӕстӕджы транспорт ныры хуызӕн нӕ уыди. Ныр дын мӕнӕ машинӕйы мӕнӕ фӕстаг 15 азы мӕм машинӕ вӕййы. Уыд рӕстӕджы мӕм машинӕ нӕ уыди. Мӕ даже иу рӕстӕджы бӕхуӕрдыныл дӕр цыдтӕн, бидаркӕй дӕр цыдтӕн, хъӕуы бынмӕ хӕрӕгуӕрдыныл дӕр цыдтӕн. Уымӕн уадзгӕ никӕд ныккодтон сӕйгӕ, мӕнӕ йын нӕ фӕцыдтӕ, йӕ хъуыддаг ын нӕ бакодтай, зӕгъгӕ. Сырх-Дыгуры больницӕ хӕлд куы рцыди, уӕд дзы амбулатори дӕр нал уыди. Ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг больницӕйы уыдтӕн ӕмӕ ӕрцыдтӕн ӕмӕ сӕ ссардтон уынджы. Уынджы сӕ ссардтон. Никӕцы хицау басагъӕс кодта, адон цы фӕуыдзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ хӕдзаргай-хӕдзаргай фӕхаудтыстӕм. Йода фӕсагъӕстӕ кодтон, фӕхъуыддӕгтӕ кодтон ӕмӕ колхозы общий собрани куы уыди, еу теордан заявление ныффыстон ӕмӕ еуырдӕм бахастон куырдиат, цӕмӕй колхозы хъаратӕй амбулатори конд ӕрцӕуа хиуй. Мемӕ сарӕзтан 86-87 годы. Мӕ ма дзы даже аптекӕйӕн дӕр бахай кодтон, цӕмӕй рынчынтӕн ӕнцондӕр уа, дохтыр дӕр ам, аптекӕ дӕр ам. Мӕ иу хос куы нӕ бӕзза, иннӕ хос ын подбирать скӕн, фӕрсгӕ дӕр ыл бакӕндзӕни мӕ афтӕ. Ӕмӕ сразу сӕ лечение дӕр райдайынц ахӕм фӕдыл, сӕ процедурӕ. Афтӕ. Мӕ сын иу ӕнцондзинад скодта ӕмӕ уый ӕнцон нӕ уыди, мӕнӕ мӕ дзы бирӕ йед уыди хъӕуаг йӕ арӕзтыты. Мӕхи уый фӕстӕ уӕхӕн инстанци нал уыди республикӕйы. Ӕмӕ райдыдтон редакцийы ӕмӕ фӕу уӕхӕн специалист нал уыди, уӕхӕн министерство нал уыди, ӕз кӕдӕм нӕ фӕцыдтӕн. Мӕ къах визӕфтӕн цӕугӕй басасти, ӕмӕ мӕн транспорттӕ нӕ уыди. Мӕ къулхӕй кӕм нӕ уыдтӕн, ортопедический обувь уӕхӕн нӕ байзади. Иумӕ срӕвдз кодтан уӕддӕр. Мӕ кусӕн. Газ дӕр ӕн ӕрбауагътан. Газӕн цӕмӕй бынты ӕрбацыдайдӕ, уый тыххӕй ӕз мӕхи мӕй зарплатӕ, мӕхи пенсийӕ дӕр стопроцентно фӕкастӕн ӕмӕ газ дӕр ӕрбауагътан ӕмӕ нӕм хъар вӕййы алкӕддӕр. Дӕлӕ Мӕскуыйы иу дохтыр куыд уыди, участковый дӕр уыда, заключенныйтӕн дӕр иу дохтыр уыди ӕмӕ немецкий врач Газ йӕ фамили. Ну, уый фӕстӕ статья уыди «У газа нет отказа». Точно афтӕ фӕкуыстон 52 года, вот 1 августа. Мын равналӕнтӕ куы нӕ уа, уӕддӕр тыхст уа, уӕддӕр ын хуыны по синдромной терапии, уӕддӕр ын хъуамӕ раирвӕзын кӕнын основной признактӕ йын чи вӕййы, симптомтӕ, уыдон синдром хуынынц. Уыдонӕн уӕддӕр мах истытӕ бакӕнӕм, обязательно раирвӕзын кӕнын, цалынмӕ больницӕйыл сӕмбӕла йӕхи профиль-лодмӕ. Хъӕуккаг дохтыры куыст ӕнцон нӕу. Куысты фӕстӕ уа, цыфӕнды афон уа, хъӕуы цӕрджытӕ зын сахат фӕагурынц дохтыры ӕххуыс. Фӕагурынц сӕ уарзон Ленӕйы. Уый вӕййы сӕ ныфс, сӕ ирвӕзынгӕнӕг. Ленӕ дӕр ӕнӕзивӕг фӕтагъд кӕны йӕ рынчынтӕм. Ӕмӕ куыннӕ, кӕд ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы хъарм дӕтты йӕ рынчынтӕн. Хи бинойнаджы хуызӕн у Ленӕ йӕ хъӕуы цӕрджытӕн. Нӕ гъӕуи Ленӕ ку нӕ уа, Ленӕ, гьеуӕд хъӕбӕр лӕгъуз уодзӕй. Е ӕй нӕ ервӕзунгӕнӕг, нӕ незтӕй уӕгъдӕгӕнӕг. Е махбӕл ци хъиамӕтгун ӕй, уӕхӕн хъиамӕт ӕвӕдзи хебӕдолӕбӕл дӕр неке бакӕндзӕнӕй, гье уотӕ. Е чафӕнтти кутемӕгти рауайуй, ӕз мӕхецӕй премьер ӕрхӕсдзӕнӕн. Мӕнмӕ цал хатти ци ӕрцудӕй. Уидӕ уотӕ, ма имӕ визов ку уидӕ. Гьеуӕд мӕнмӕ фӕйнӕхузи къахидарӕси дӕр фурхӕлӕфӕй ракӕнидӕ, ӕма нӕ дӕуӕй нӕ равзаридӕ гьеуотемӕй. Тагъддӕр имӕ нихъхъӕртон ма фӕййервӕзун кӕнон, зӕгъгӕ. Адтӕй уӕхӕн рӕстӕг, ма кустӕй иссудӕй ма ӕхе бакой кӕна, зӕгъгӕ. Ма е сарӕхснунмӕ тачи ракодта гъуддаг, ма Ескӕдӕр ӕ сӕр намаз кодта, уотемӕй имӕ визов. Мӕ къохмӕрзӕн ӕ сӕрбӕл ӕрбатухта, цӕх-цӕх уарин ма мӕмӕ хе уотемӕй ӕрхъӕрттӕй. Мӕхе нур уомӕй лӕгъуз зӕгъун куд ӕнгъезуй. Еунӕг мӕхебӕл нӕ, фал мин мӕ сувӕллӕнттӕбӕл дӕр хеуотӕ хъиамӕтгун ӕй. Ма хеуоти хъиамӕттӕ куд байронх уа адӕймаг. Гъӕуи кӕд еу адӕймаги адӕймаг ӕцӕг адӕймаг хеуӕт Елена. Хъӕуы дохтыры куыст бирӕ хицӕн кӕны горӕты дохтыры куыстӕй. Уымӕн ӕмӕ горӕты дохтыр йӕ куыст бакодта, йӕ рӕстӕг фӕци ӕмӕ ацыди йӕ хӕдзармӕ йӕхи хъуыддӕгтӕ кӕнын йӕ бон у. Ам хъӕуы мидӕг уый гӕнӕн нӕй. Ӕхсӕвӕй-бонӕй цафон дын дӕ дуар нӕ бахойдзысты, хъӕу та стыр хъӕу у, ӕмӕ ӕхсӕвы, ӕмбисӕхсӕвы уарын уа, ма уара, хорз рӕстӕг ӕвзӕр, уый гӕнӕн нӕй, чи батыхсы, хеуыдон се ппӕт дӕр хойынц Бузойты дуар. Ленӕмӕ куыд ирвӕзынгӕнӕг, афтӕ йын сӕхи хатынц ӕмӕ йӕ хонынц. Ленӕ канд дзӕбӕх нӕ кӕны рынчынты. Стыр профилактикон куыст кӕны экологон уавӕрты тыххӕй хъӕуы адӕмы хсӕн. Амоны сын, хӕдзӕртты цы рынчынтӕ ис, уыдонмӕ куыд зилын хъӕуы, уыдӕттӕ. Уыди кино еуӕхӕн незаконченная повесть. Мӕхеум дохтыр уыди вообще по специальности невропатолог по профилю. Мол иу сӕйгӕй хӕццӕ почти ӕрбонимӕ сӕумӕ раджы фӕцӕйцыди сӕхимӕ. Мол скъоладзаутӕ рамбӕлдысты. Ме афтӕ фӕрсынцӕ, ныр ма дам куы фӕуай сӕ десятый класс, уӕд кӕдӕм бацӕуис ахуыр кӕнынмӕ, цӕуыл сахуыр кӕнис? Уый загъта, она ответила, что сахуыр кӕнина дохтырыл. Кино йӕхӕдӕг хуындти незаконченная повесть, а вот автортӕн дӕр я не помню. Афтӕмӕй студент куы уыдтӕн, уӕд ӕм кастӕн. Уӕхӕн ӕхсӕвтӕ мӕныл бирӕ раивгъуыди. Мӕ афтӕ бирӕ рӕнтты ӕрвон вӕййы, мӕ хиуы мӕ зӕрды ӕрӕфты. Рынчынӕй тӕрсгӕ нӕ, уымӕн ӕмӕ хиуы рӕстӕг дохтыр йӕхӕдӕг хъуамӕ хъарӕджын уа. Морально хъарӕджын уа. Физически дӕр ӕй хъӕуы, фӕлӕ фыццаг хъӕуы морально хъарӕджын. Дохтыр йӕхӕдӕг хъарӕджын куы нӕ уӕд ма кӕмӕн цы феххуыс уыдзӕни. Уӕд уже йӕхицӕн нӕ ххуыс кӕнын хъӕуы афтӕмӕй. Мӕ йын уӕд ӕнӕ феххуыс кӕнын нӕй рынчынӕн обязательно. Уӕхӕн цау ӕма сувӕллонӕн е тӕвд исбӕрзонди, ма хосӕй нӕ хаудти. Уомӕн уже йӕ центр терморегуляции парализоваться скодтайдӕ ма ин гӕнӕн нал уди. Ма мах зонӕн, тагъддӕр тагъддӕр температурӕ нормализоваться кӕны ӕрмӕстдӕр уазалӕй. Ме радавтон ӕма ӕз дӕр митӕй ӕрбамбӕрстон, ме простыня ӕрбатухтон ӕд мит, ма раирвӕзти. Раирвӕзти. Уӕхӕн случайтӕ бирӕ. Дала быдыры мотоцикл авари скодта, рахаудти Текъиты фидар. Ма йӕ сӕр ныццавта, без сознания уыди, мӕм ӕрдзырдтой уже изӕрӕй. Ме зыдтон, что талынджы ӕз ницуал ракӕндзӕн гъеуый. Шприцмӕ хостӕ нӕ бирӕты скодтон, мӕ мӕ схъыртын кодтой уырдӕм, дӕлӕ дӕлбыл уыди. Мӕ туг калди йӕ дзыхӕй, пульс уже почти нал уыди, и все равно. Уӕддӕр ӕз ме хӕс бакодтон ӕмӕ загътон, давай фӕцлаг шанс, едма шанс ма скӕнӕн. Ме зӕрдӕмӕ укол скодтон адреналинӕй, мӕ бахъыртын кодтон Чиколамӕ раирвӕзти. Уӕдӕ нын уыди дыготӕн дӕр иу уӕхӕн случай, уӕвгӕ дӕр хуыцаубон ди афтӕмӕй ӕмӕ ӕрбадзырдтой ӕртӕ дыготӕн сӕ сывӕллон цыдӕр кӕндзӕй, ола фаритӕ уым цардысты. Мӕ ӕмвиснадмӕ куы бахӕццӕ дӕн фӕндагмӕ, уӕдӕ кӕуын фехъуыстон ӕмӕ сагъӕсы бацыдтӕн, цӕуон ма ӕви ма цӕуон, нет, фӕуайын мӕ шприцӕ мӕхимӕ хоста афтӕмӕй. Мӕ уже кулдуар райгом кодтой ӕмӕ дзы иу фондзӕджы лӕудтысты. Мидӕмӕ бацыдтӕн ӕмӕ мӕ сывӕллонмӕ истагмӕ иу улӕфт глубокий кӕмдӕр уыди, ӕндӕр ницуал. Мӕй мӕ бон цы уыди, уый оказать скодтон помощь, сывӕллон ӕрыгас и, Больницӕмӕ ӕрвитын дӕр ӕй нал бахъуыди, дарддӕр ӕй мӕхӕдӕг фӕдзӕбӕх кодтон. Уымӕй диссагдӕр ницы вӕййы, уымӕй ӕхцондӕр. Дӕ хъиамӕттӕн уӕд уже уыдон нымады дӕр нал сты, де нӕхуыссӕг дӕр хӕргӕ бакодтай, нӕ бакодтай, уый нымады дӕр нӕу. Все. Ӕрмӕстдӕр дын раирвӕзӕд ӕмӕ гъеуӕд как будто уже воздухы тӕхыс ӕмӕ дӕ бауыры ӕндӕр хуызы туги. Уӕдӕ нӕ афтӕ уӕвӕн нӕй. Ӕндӕр хуызы куы уа, уӕд мӕн дохтырӕн уӕвӕн нӕй. Дохтырмӕ ис интуици дӕр. Лично ӕз мӕхиуыл хеуи зонын ӕмӕ иуӕй хатт уже сӕйгӕмӕ куы фӕцӕуы рынчынмӕ, хеуӕдӕй фӕзонын, рамӕ мын ирвӕздзӕни ӕви нӕ. Еухан интуици дӕр мӕм вӕййы. 86 годти мӕ биччеу бахаудтӕй хъӕбӕр стур аварий. Мӕ Ленӕ ку на адтайдӕ, уӕд автосанжи ибӕл цудӕй гъеуӕд. Ма кормораздатчик ниййахӕста, ма ин первый помощь уӕхӕн хуарз оказать искодта. Ма уотӕ ку на адтайдӕ, ка ин операци кодта, хе загъта, первый помощь фӕрчи фӕййервазтӕй, ин ради неци хузи фӕййервазтайдӕ. Лӕг ӕхе сувӕллонмӕ дӕр ӕхсӕвӕ ӕнӕбари райстуй, е ба уӕхӕн хӕдзарӕ нӕййема сӕдӕ хатти кӕмӕн райста. Цал ӕмӕ цал рынчынӕн фенцон кодта сӕ рыст. Цал ӕмӕ цал адӕймаджы байста мӕлӕты дзӕмбытӕй ацы дӕсны дохтыр. Ӕхсӕв ӕмӕ бон нӕ зонгӕйӕ, уарын ӕмӕ хус рӕстӕг не взаргӕйӕ, фӕллад ӕмӕ удӕнцой йӕхицӕй сургӕйӕ. Хъӕуы дохтыр тыхст сахат ивы терапевт, невропатологы, сывӕллоны дохтыры, хирургы се ппӕты куыст кӕнын дӕр ӕй бахъӕуы. Ӕмӕ уый ӕмбаргӕйӕ, кӕддӕриддӕр архайдта Ленӕ йӕ медицинон зонындзинӕдтӕ арфдӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕр кӕныныл. Каст фӕци Цӕгат Ирыстоны медицинон институт. Уый фӕстӕ та йӕ зонындзинӕдтыл бафтыдта Ростовы, Стъараполы мединститутты. Арӕх бӕрзонд кодта йӕ квалификаци Дзӕуджыхъӕуы. Нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады Лена цалдӕр хатты аттестацигонд куы рцыди, уӕд ын радтой фыццаг категорийы дохтыр-терапевты ном. Бирӕ грамотӕтӕ, Кады гӕххӕтт ын лӕвӕрд ӕрцыди Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕнад Зонынадӕй, стӕй ӕхсӕнад Сырх Дзуарӕй дӕр. Ӕгӕрон ӕнувыд у Ленӕ йе мхъӕуккӕгтыл, стӕй йӕ бинонтыл. Йӕ цардӕмбал Сергеимӕ схастой цыппар сывӕллоны. Ис сын абон хъӕбулы хъӕбултӕ. Хӕдзары уыд хистӕртӕ, ӕмӕ уыдонӕн дӕр Ленӕ балӕггад кодта хи хъӕбулау. Йӕ цотӕй дохтыры професси равзӕрстой Сашӕ ӕмӕ Юрик. Ӕмӕ уыдон дӕр абон ӕнтыстджынӕй кусынц сӕ куыстуӕтты. Мӕнӕн мӕнӕ астӕуккаг йеддӕр ахуыр кӕмӕн и, нӕ, уыдон дӕр хъӕбӕр хорз ӕххуыс кӕнынц ӕмӕ ӕз ам куы нӕ уон, уӕддӕр первый помощь мӕхӕдӕг куыд фӕдӕттын, уый фӕзонынц, кӕцы низӕн куыд. Гъемӕ мӕ зӕрдӕ фӕдарын, мӕ рынчыны мын раирвӕзын кӕндзысты цалынмӕ картон хеуӕтмӕ, зӕгъгӕ, афтӕ. Ну, уӕззау рынчынтӕ мӕнӕн вӕййы ӕмӕ нӕ ис еныр дӕр. Бӕрзонд давление парализоваться чи скӕны хеуыдон. Хуынынцӕ острые нарушения мозгового кровообращения хеуыдон. Мӕнӕн хеуӕхӕнттӕ бирӕ и. Уыцы ӕгасы дӕр алкӕмӕн дӕр сӕ уже зонын за 52 года уже ахуыр у. Оце генетически се гасы дӕр зонын, оцын даже цы раздӕр дӕр фӕзонын кӕмӕ цы уыдзӕни хеуый. Кӕй цы хизы хеуый. Ну, не стопроцентно, фӕлӕ уӕддӕр семейный анамнезы. Ма ӕз уымӕ нӕ кӕсын, надбавка мын имӕ мын нӕй. Кусын хъӕуы мӕ кусын. Вот, кӕд мӕ кар бирӕ у, уӕддӕр кусын, уӕддӕр кусын хъӕуы. Честно надо работать лӕгцпом. Рынчын ды хъуамӕ афтӕмӕй ма рандӕуа ӕмӕ йын зӕрдӕ ма байвӕрай. Мӕ йӕхӕдӕг хъуамӕ уже ӕнкъардӕй ды ма рандӕуа, фӕлӕ хъуамӕ хъӕлдзӕгдӕрӕй рандӕуа. Мӕ куыстыл устур зӕрдӕ нӕ кӕнын, цалынмӕ мӕ бон уа ӕмӕ мӕ цӕстӕй кӕсон, уӕдмӕ дӕр ӕй уарздзынӕн ӕмӕ йӕ кусдзынӕн. Гъе, афтӕмӕй Ленӕ йӕ цӕрӕнбонтӕ ӕрвиты хъӕуы цӕрджыты ӕнӕниздзинадыл тохгӕнгӕйӕ. Кӕддӕр ӕй хуыдтой районы рынчындоны сӕйраг дохтыры бынатмӕ, фӕлӕ нӕ бакуымдта, мӕ хъӕуы адӕмы тыхст уавӕры куыд ныууадзон, зӕгъгӕ. Йӕ бон уыдис наукӕты кандидат суӕвын ӕмӕ горӕты мединституты ахуыргӕнӕгӕй кусын дӕр. Фӕлӕ Ленӕ баззад йӕ уарзон хъӕуы. Наукӕты кандидаты ном куы суыдаид мӕ сӕйраг нысан, уӕд мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ адӕммӕ уыйбӕрц нӕ равдӕлыдаид, зӕгъы Ленӕ. Берӕ ӕнзти мӕгур сӕйгитӕн куд фӕллӕггадӕ кӕна, мах дӕр ин ӕй нӕ зӕрдӕбӕл куд дарӕн, еуӕхӕн лӕвар еунӕг Хуцау бакӕнӕд. Еума хатт дӕр ӕй зӕгъун, устур ӕнӕнездзийнадӕ ин Хуцау раттӕд, уӕд мах дӕр уодзиан ӕнӕнез. Ленӕй бозӕн мах. Хъӕбӕр берӕ ӕнзти косуй, гъе хъӕбӕр хуарз косуй, гъе хузӕн некӕци дохтур бафӕразтайдӕ фӕккосун. Сӕйгӕмӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй некӕд исуӕлдай кодта ӕхецӕн ӕрӕстӕг. Ну, сымах бозӕн, ӕнӕнезӕй косӕд, берӕ ӕнзти ма адӕнӕн дзӕбӕхӕй куд фенхус кӕна. Зин куд нӕбал фӕййина. Хуцауи уӕхӕн хуарзийнадӕ раттӕд. Лена, бирӕ азты ма дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниз цард. Фыдӕбон та кӕндзынӕ дӕуӕн бауромӕн нӕй. Адӕмы лӕггад кӕнын кӕм хъӕуы, ӕмӕ дӕ къух афтӕ теуӕдӕр. Ленӕ, ныфсдӕттӕг дӕ хъӕубӕстӕн, дӕ рынчынтӕн, хӕссыс сын удӕнцойдзинад. Ӕмӕ дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ма бирӕ азты дӕргъы дӕ бон уа дӕ уарзон адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Ныллӕг дын нӕ сӕртӕй кувӕм. Абон та дын, Ленӕ, нӕ равдысты лӕвар кӕнӕм дӕ уарзон зарджытӕй иу. Мӕ уарзон хъӕубӕстӕ, мӕ райгуырӕн хъӕу. Ныр цалдӕр азы ӕз нал федтон дӕу. Уӕ уарзон ныййарӕг, о ме схӕссӕг мад, кӕд арӕх ӕнӕ мӕн фӕкӕныс ӕнкъардӕй. Куы рбайхъуысы уынгӕй къӕхты хъӕр ныхасӕй, Ӕрхӕццӕ мӕ хъӕбул, фӕзӕгъы сӕвастӕй. Уӕд фӕндагмӕ арӕх фӕцӕуы сонатӕй. Кӕд искӕцӕй уаид мӕ хъӕбул зынӕгӕй. Фӕзӕгъыс, фӕлӕ та ӕнкъардӕй хъамайы, Ӕрцӕуыс дӕ зӕрдӕ ӕхсайы мӕнмӕ. Уӕ ма тыхс ныййарӕг, уӕ ма кӕн ӕнкъардӕй, Ӕнӕ дӕу мӕнӕн дӕр нӕу адджын мӕ цардӕй. Дӕ сахуыр дӕу ма тӕрс, нӕ фесӕфт кӕмдӕр. Зындзынӕн дӕм иу бон нӕхимӕ ӕз дӕр. Зындзынӕн, зындзынӕн ӕмӕ та мӕ мӕтӕй. Ӕрвитдзыстӕм хъӕлдзӕг мах иумӕ нӕ цардӕй. Ӕрвитдзыстӕм хъӕлдзӕг мах иумӕ нӕ цардӕй.